Bike Lahar Pati Thanibo take Khoroksa ni Langma Chokha Pati Mung Kamalgat Rangachora Amchayo Kamalgat Singling Amchani Tako Ojit Debruma Radha Nogoni Simi Khoi Thangla Shokraimani Jorawa Lahar Patika Ojit Khoye Bihini Kamyo Thanga Kipil Pipuru Rangachora Lamawa Dadak Sidak Te Khongsa Bike by Tutalakya Ojit Debruma Belekini Stress Umanbai Logiloguni Jibu Shakam Nogotalang Zaka Yagulo Langma Chowi Thanga Hane Dr. Shaurika Te Khoroksa Nokai Mohanpur Shakam Nogo Shakman Bagit Langzaka Binibo Shak Blechut Pajak Hane Shaimaka Borung Nong Game Cells Hebuklai Hane Kokmau Shawimanka Pate Manotui Tongpra Shawakanama Nainedi Chinimang Piluo Zeta Miao accident money Nintam Kalai One Paranino and Tabukalayo. Taukalayo minimum Ojit the Burma. Emne Bahake Rokunka Sadema Kanamang, Keke, Bo, Bini Logite Khoroksa PI Tongo, Bo by Boro Python Limani, as a Marani, the Python can point the Python Casamia, Aro Shidai Tanadin, Rangasora, El Garo Painai, take the bike by Boros Hamna Samnit, Hutai Lakebo, Aren Take Bono, Khoroksa Borok. Gari ki sei tubui ukotu bukhapo Mohanpur PSCO Mohanpur PSCO borok ar no hocha direct jibo re farkai reka aboni pore jibi phai tubui suwa satta nagat aro phai bor thike oro phai lang sokha emne bo khai tam ro khai to bo hunke physical instructor khayo gamsa to bra school bini boyos 57 ba 58 obo khayo Kami Novosondro Thapur Para, Post Office Kamalgar, PS Lepunga. Bagyo Khoroksa Tongmane. Bagyo Boro Dujon Tongmani. Te Khoroksa ni obostha ke bahai. Te Khoroksa Sungja Khanamani bo Mohanpur PSC hoite. Kisu Sikitsa nawinai. Arani bithi borai talangai tabu nogo hni khanau. Je thina ni mung Ojit the Burma. PS Lepunga. Bachonyo. Has a maralai. Chokha Guchakolita, Sunka, Kaka Paitomani, and Kaka, Ojit the Burma, Malgatni, sports teacher, Life Purno, being no staff must come with Tapos the Burma. The Life Purno, Masa Cruz Kari, Sutarikabono, and work and Je Langma Sona ni mung, Langma Sona ni mung, Jeta thina ni mung. Ojit the Burma. Kami Kamalgat Singland. Kamalgat Singland. PS kayo, Lefunga. Ni mung All of the Burma, Bini Batiza.